Susmaray na hapon po sa inyo gabos, mga tugang. Maluhod po kita para sa pagpamiibi kan Horacio Emperata. Sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahi kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan at amano nan kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurong, kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, susmaray na hapon po sa inyo gabos, mga tugang. Ngunyan, iyong ika-33 na Domingo sa ordinaryong panahon. Inaapodan kita ngunyan na maghurop-hurop kan manununggod sa paghukom asin pagdatong kan kahadayaan ni Diyos. Ang mga babasahon ngunyan, nagtataram sa to na maging marigmat, mamuhay na igwanin kadunongan, asin pagsarig sa pagmangno kan kagurangnan. Sa pag-ayon niyato kan Santa Misa, rumdumon niyato ang satuyang sinumpaan na mamuhay nin dayupot bilang paralingkod, andam sa pagbalik kan kagurangan. Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos para sa awit sa pagpoon. Good afternoon. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-33 na Domingo sa ordinaryong panahon, ini an ultimong Domingo, bago po kita mag-celebrar kan Cristo Rey, o inaapod na Christ the King Sunday, na iyan na Domingong iyan ang makulminar kan gabus pong Domingo sa ordinaryong panahon. Igwa kita na yung 34 Domingo sa ordinaryong panahon. And after that, we will enter the season of Advent, which is deemed to be or considered as the New Year sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Kaya, dahil kita magngalas, nasa laog kan pag-andam niyato sa pagselebrar, kan pag-abot, kan kagurangnan,
sa tuyang buhay bilang paratubos, an madadangog ta sa tuyang liturhiya, iyo an manunungod sa mga pangyayari sa katapusan kan kinaban. We will be hearing about the eschatological description of what will happen at the end of the world sa pagbalik giraray during the parousia kan sa tuyang kagurangnan sa sato bilang hukom. Kaya sabi sa introduction, yaon dapat sa sato an marimlat na pag-andam asin pagbantay sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan sa tuyang buhay. We also offer this Mass as thanksgiving. Pasalamat sa pagligtas sa tuya sa distroso kay itong bagyong si Pipito. Asin mantang kita nagpapasalamat sa gabos na proteksyon, seguridad, asin paglikay, rurumdumon taman po sa laog kaining Santa Misa itong mga naapektaran kaining gayo kan bagyong Pipito. Asin sa mga oras na ining padagos na rinarapado kaining bagyong Pipito sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. Sa tuya man sindang rumdumon, sa tuyang pamipi. Ngunyan mga tugang, tanganing kita gabos na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuling sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay kitang mag-awit kan kamurawayan sa Diyos. Asin sa daga katodinogan, sa mga tao marahayan buot. Ginoo maumika, rinurugyaw mika, sinasamba mika, panguraway mika, napasalamatan mika. Kagurangnan na Diyos sa langit mo, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan ating bugtong Yesu Kristo. Kagurangnan na Diyos, Kordero ka Diyos, ati ka naman. Ika na nagpaparak at mga kasalan ka, tinaban natin kami. Ika na nagpaparak at mga kasalan kang tinaban. Ako ang sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami.
ikasanan, banal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, urok, kahalangkan. Yesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, gagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami. Itugot mo sa mo na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan. Tadaing katapusan asin pano ang kaugmahan, kung padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa liturhiya kan tataramon. Pinagprofesiya ni Daniel ang maabot na paghukom, asin kun si Isay ang makakaligtas. Ini pagpagirumdom sa to kan realidad kan huring paghukom. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Kan mga aldaw na ito, ako si Daniel, nadangog ang tataramon ng Diyos. Sa panahon na iyan, matunga ang dakulang anghel, si Miguel, ang anghel na nagsusurog kan sa imong banwaan. Dangan, magkakaigwaning kasakitan na dai pa lamang nangyari magpuon kan magkaigwanin mga nasyon. Pag-abot kan panahon na iyan, ang gabos na taong ang ngaran na susulat sa libro ng Diyos, maliligtas. Mabubuhay giraray ang kadaklan sa mga gadana, ang nagkapira, mabubuhay sa kudpaman. Mantang, ang iba, magtitios nindaing kataposan na kasusupgan. Ang mga madunong na lider, magliliwanag siring sa panganoron, asinan mga nagtukdo sa mga tao na maggibo kan tama, magliliwanag sa lamang siring sa mga bituon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Suruga ako, O Diyos, ako napaalaw sa imo. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. An kagurangnan, iyon sa kong kalis, asin piniling kairasan, an sa kong buhay sa iyang nakakaptan. An kagurangnan, namamatian kong danay na haranis ako. Harani siya, asin mayo nin makakatanyo sako. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Kaya nag-uugman sa kong puso asin kalag, nasa katiwasayan man ang sa kong hawak. Huli tadai mo ako itinatao sa kagadanan, asin ang sa imong namomutan, dai mo pinapabayaan sa lulubngan. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Ipinapahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Sa imong atubang, yaon ang kapanoan nin kaugmahan. Sa tuo mong kamot, yaon ang kaugmahan sa lamang. Suruga ako, O Diyos, ako na napaalaw sa imo. Sinasabi kan surat sa mga Hebreo na si Jesus nagdusay kan buhay para sa satong kaligtasan. Binapagiromdom ini sa to, na kita napatawad asin napabanal huli kay Jesus. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, ang lambang padi naglilingkod araw-aldaw. Dangan nagdudulot kan parehong sakripisyo sa dakol na beses. Alagad ang mga sakripisyong ini, dainanggad makakapara kan mga kasalan. Alagad, si Kristo nagdulot para sa mga kasalan, ninsaro sa ng sakripisyo na nagdadanay sa lamang. Pagkatapos, nagtukaw siya sa tuon ng Diyos. Duman, naghahalat siya sa na ang sa iyang mga kaiwan, gibuo ng Diyos na tungtungan kan sa iyang mga bitis. Sa paagi nin saro sa ng atang, ginibo niyang banal, sagod lamang ang mga nalinigan niya.
Kaya kanan mga kasalan ipatawad na, daina kay puwanan mga dulot sa paghalik kan mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis kan panahon nin kasakitan, madiklom an aldaw, daina maliwanag an bulan, mahuhulog an mga bituon hali sa langit, asin magkakayurugyog an mga kapangyarihan sa kalangitan. Dangan mahihiling nindong maabot ang aki nin tawo na nasa panganuron. May dakulang kapangyarihan sa kakamurawayan. Susuguon niya ang mga anghel, tanganing tipunon ang mga tawong pinili, hali sa apat na kanto, kan kadagaan, puon sa sarong puro, kan kinaban, sagkod sa ibong na puro. Manuudan lugod nindo ang adal kan kahoy na higera. Kunan mga sanga kaiyan maging lumbod, dangan nagdadaho na, aram nindo naharanina ang tag-init. Siring man, kung mahiling nindo ang mga bagay na ini, nangyayari na, aram nindo na madali na siyang mag-abot, yaon na siya sa tarangkahan. Sa katotohanan sinasabihan ko kamo, mangyayari ang gabos na ini bago magadan ang henerasyon na ini. Mapapara ang langit asin ang daga. Alagad dai mapapara ang sakong mga tataramon. Mayong makakataram, kung nuarin maabot an aldaw, o an oras na mangyayari iyan. Ni an mga anghel sa langit, ni an aki nin Diyos, kundi an ama sana. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na hapon po sa Indo, mga tugang. Kamusta po kamo, kanakaaging bagyo? Dako lang pagpasalamat ta po sa mahal na Diyos ta dahil kita inagihan kay ning naka-experience ning makusog na bagyong ini na nag-agi digdi sa tuyang probinsya. Alagad yaon sa tong pakisumaro sa mga tugang niya to na nag-agi ni inagihan kay ining bagyo na nasa kadipisilan na nag-agi ning pagbalo. Yaon sa tong pagpamibi asin ang pagsaindang pagtabang sa sainda. Sinabi po kasubago sa pagpuon kang misa na ining simanang ini sarong simana bago po ang ika-30 ini pong bago kita magselebrar kan Kristong Hade sunod na Domingo. Asin sa tuya pong tatapuson ang liturgical year niya to. Asin malaog na kita sa bagong kalendaryo kang simbahan. Ang bagong selebrasyon sa Advent season kang sa tuyang simbahan. Ang mga pagbasa po ngunyan, tinutungkosan kani ang mga manangunod sa katapusan or end times. Pinapagiramdum po kita kan ikaduwang pagbalik o pagbalik sa liwat nin sa tong kagurangnan sa iyang kamurawayan sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan asin sa buhay sa maabot na panahon. Sa tuya baga po ining pinapahayag sa creed pag kita nagpapahayag sa tong pagtubod. Asin ini kaiba po ini duman sa tong tinutubod. Alagad mga tugang, ini mga pagbasa, bako lang ini manungot sa katapusan. Na dapat niya to sigurong dapat kitang mahadit o dapat kitang matakot. Kundi
sa ramang pong klase nin pagpuon. Sarong paghahadi nin Diyos, pagpuon kan paghahadi kan Diyos sa gabos. Sa paagi, asin pagkakaigwan nin bagong buhay sa mahal na Diyos sa paagi ni Kristo. Sabi po, digdinig ka sa itong kagurangnan, ang gabos, maagi, mapapara. Mapapara ang langit asin ang daga. Alagad ang sakong mga tataramon, dai mapapara. He is describing, my dear friends, a powerful signs that will take place. Asin si Kristo po mismo ang nagsabi kaini, bako kung sisay na tao. Halis sa iya ining mga nguso. Sinasabi niya pa, inintakan patakuton po kita, daiman. Sinasabi niya ining mga mangyayaring ini, for us to understand that He will come again on the last day. That He will give justice to those who are faithful, to those who remain in His love, despite the struggles, despite the triumph of evil in this life. He is giving us something to hope for. That when He comes again in glory, we who suffer, asin nag-aagi nin mga kasakripisyo, asin pagbalo, magkakamit nin promesa nin buhay sa Diyos, pati po ang mga nainot sa to, babangunon liwat. He is telling us to be watchful also. Sabi niya po baga, siring man, na mahiling nindo ang mga bagay na ini mangyayari na, aram nindo na siya haranina. Day pong nakakaaram kung no rin siya maabot. As in, iyo po yung sinasabi digis sa Ebanghelyo niya to. Ang nakakaaram, kundi ang ama sana. We are asked to live each day in hopeful waiting for His coming. Alagad bakok sarong klase ng paghalat na daing ginigibo. Sarong active, hopeful waiting ang hinahagad sa to. Living our lives to what truly matters. What is eternal. Something that will not pass. So dain na papara. Sa buhay ta po, baga pong mga Katoliko, kadakol na mga bagay na consider kitang importante sa buhay ta, na nagbibigay sa to ni security, assurance, self-worth, meaning sa buhay. We are so attracted sa mga bagay nini, na nagkataw sa to ni satisfactions and comfort. We are tempted to cling more on those that gives us identity. Nagkataw sa to ning pagkamidbid, power, karangyaan, kayamanan sa buhay. We make them the center of our lives. But they will fade. They are temporary. Subject to death, subject to corruption, subject sa kalapaan. Nalalapa. And Jesus wants us to see that there is something far more lasting. And the readings teaches us that our deepest joy and peace comes from God alone. Sa mahal na Diyos sana. And when we focus on God, na-feel niya ito na kita secure. We find comfort, we find satisfaction, assurance, self-worth, as in meaning sa buhay. Kaya ang hapot digdi mga tugang, saan ba natin ini-invest ang ating buhay? Sa mga bagay ba na napapara? O sa mga bagay na dain napapara? Kaya mga tugang sabi digdi, kung ang gabos na bagay napapara, day mahaloy, maagi sana, what lasting things we can cling our lives to? Sabi baga ni Kristo,
Jesus clearly said that what will not pass is His word, His promises, ang sa iyang mga tataramon. God's word is eternal, unchanging. Sabi niya baga po, He loves us unconditionally. He promised to forgive us every time na kita nagrarani sa iya. He promised us na He will be with us until the end of time. Na igo kitang eerokan sa kahadian ng Diyos. Ini po mga promesa ni Kristo. Some are the words we can rely sa buhay na ini. When life feels uncertain, full of hardship sa buhay, God's work, ang mga tataramon ng Diyos, iyo magiging pundasyon niya to. Something na napilit ang pangaputan sa buhay na. Kaya baga po kung kanyang nakaaging bagyo, nakamati kita nin, dahil kitang ibang kinaputan, kundi ang promesa ng Diyos, nagsapagsarig sa iya, na dahil lugod kita tamaan kayo ng bagyong ini. Kadakol pong mga tao na niyaong digdi sa evacuation center, niyaong kami digdiga boss, namimibing sa rabay. Nakaturukaw sa na dyan, pero nangangaradji. Tawara man pong ibang masasarigan, kundi ang tataramo ng Diyos, ang sa iyang mga promesa. Kaya po ang sinasabi sa tudigdi, kang sa itong mga pagbasa man, that God should be our inheritance, our true treasure sa buhay. Because He will surely show us the way. Magtataw sa tuning katuninungan asin tunay na kaugmahan, maski sa tahaw kan pagbalo. Kaya, dawa gura anong kapreparar kang harong na day magaba, magkaagkim mga pagabat, maggakudan mo ng harong mo. Alagad kung maluya ang sa imong pagtubod, dawa dayong paros, dawa dayong bagyo, mapapalid. Ima po pinapagiramdum sa tuon ni Propeta Daniel sa inot na pagbasa. That God sees everything. Nahihiling kan Diyos ang gabos niya itong hinahampang sa buhay. He knows our struggles and promises us, nagpapromesa sa to, na kaya kitang tabangan na makaagi sa mga bagay na ining inaagihan ta. So hinahagad na to stay with Him, to remain in Him. Because siya lang ang satong paglaom sa buhay. Siya ang satong kusog. As we go about our lives today, let us remember that while the things of this world may pass away, ang mga tataramon, promesa ng Diyos ang sa iyang pagkamuot sa to, daiman po napapara. Nagdadanay, sagod sa ikaduwang buhay, sagod sa katapusan kang kinaban. Kaya, we invest our lives sa mga bagay na daing mapapara. Maging sentro niya to ang sa iyang pagtubod sa iya, ang sa iyang mga tataramon sa arual daw, ang sa iyang pagkamuot sa to. Because when we live with God's Word as our foundation, we also hold on to His promises sa atong mga puso. Allowing His words to guide us, comforts us. And as we do, we find ourselves rooted in His love. That is unbreakable. Dai nagagaba, dai pinapalid. A love that will remain with us forever and always. Sagod sa katapusan kan kinaban.
Matindog po kita, as inipahayag niya to ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos. Amang makakamhan, kagibo Gibo kan kan langit, langit, asin asin kan daga. daga, kan gabos na nahihiling, asin da ay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, Diyos, ilaw, nagikan sa ilaw, totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ni Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin na ni Tabo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. At sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon in buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Kitang mga nagsapuso, kan mga nakakaligtas na mga tataramon kan banal na kasuratan, na nagpapasarig sa to na magtagal sagkod sa katapusan, magdulok sa pagpamibi sa Ama. Sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makapadulok kan gabos na nasyon sa dalan ng kaligtasan, huli kan pagsaksi ni sa indang buhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nabubuhay na may pagkatakot, sa pagtugis mag-ako, kan kusog na magpadagos na mabuhay, dawa makuri ang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos maging andam sa pagdatong kan kahadean sa uro aldaw, sa pagsabuhay kan katotohanan, katanosan asin karahayan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan kan helang makamati kan Diyos no na pagkamuot, sa pagmangno niyato sa inda, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, darahon, kan Diyos sa iyang kahadean, ninliwanag, kaugmahan asin katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, danay kang haranisa mo, aram mo ang samuyang mga pangangaipo orog pakisa sa mo. Itugot mo na mabuhay kaming bukas ang mga puso sa imong kapatawadan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinad sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamaha.
Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayon kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami warasan na ang dulot na atang sa tubang kan sa imong kadakulaan, para sa mo magtao kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunganin kapaladan sagkod paman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas minas kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya. Ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kaguranglan kan gabos mong linalang. Asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kaguranglan. Kaya kay bagan gabos na santos asin angeles, nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Ang kagurangnan, Diyos na ang langit asinagan, panokan sa imo, namurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Palalantan minaligid, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. Ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya. Sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay,
kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarak, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong nalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaibtupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami naghahalat, kan maugbang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog,
sa imong kabuutan, ika na nabubuhay as inagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan po kamo kan tanda ning katuninungan. Is be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Halagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, kami na mapakumbabang nag-aarang nakis, nagkinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing ang tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdom sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po kita para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po kita nin second collection para po ini sa ongoing renovation as in pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado as in Domingo, nagabot po sa 51,236 pesos and 10 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras, nagabot man po sa 7,821 pesos and 10 centavos. Siring man ang second collection nagabot sa 15,010 pesos and 80 centavos. Magkakaigwa po nin special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30 sa oras na 6 sa pagkabanggi sa A. Bichara Silver Screen Cinema 1. Sa mga mawot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Mawot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous, sarong 10,000 pesos, sarong 5,000 pesos, sarong 2,000 pesos, duwang 500 pesos, duwang 200 pesos, Archaga Family, 5,000 pesos, donation through GCash, 3,600 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Locinario and Alzaga Family, 500 pesos, as in Jep Togores, 500 pesos. Salamat po, Diyos mabalos. Sa ngaran po kan komunidad ni San Judas Tadeo, digdi sa parokya, ang sa kuyang pagpaabot ni pagpasalamat sa gabos na nag-extendir kan sa indang tabang, lalong-lalo na kan oras na dakul po kita digding evacuees, digdi sa satuyang parokya kang nakaaging mga aldaw, almost 2 nights or 2 days in the digdi. So mga nagtarabang sa tuya, si Ate Daday, nagtao ki Pansit. So si Ate Bel, nagpadara kaya ng mga sandbags dyan sa luwas. If ever, in case may flooding na mangyari. So nag-anticipar kita. Thank you very much po sa inyo. As in sa gabos na maski nga ni Mauran, Maduros, na mga liturgical servers, nagdirigdi manggiraray sinda. Thank you po sa inyo. And in special way, gusto kong magpasalamat kay Rev. Pakausa na sa pagsermonya niya na aldaw, kundi inian sa iyang ultimong Domingo, digdi sa satuya. Mapaaram na siya sa to dahil maandam naman siya kan sa iya pong preparasyon sa iyang maabot o nagaadang-adang na ordinasyon. So, salamat po sa imo Rev Teng, sa ipinahiling mong serbisyo digdi sa tuyang parokya. See you later. Malay ta, digdi manggiraray siya assign ano. Kung napangadji tangani si Pepito na lumayas, pwede taman ipangadji ang pagbabalik ni Rev digdi sa tuyang parokya. Salamat po sa inyo. Matindog na kita gapos. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmaherakon sa intersesyon kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sangaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tapos na, misa lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Sa mga nananig kinamang, si Jesus daron sa mga katawan, malayo araliman, aduman banwan, siya daron niya tugon niya. Ang tatarang danadago, ang tinapay na nagpaso. Sa kapwa maging
Salamat po.